Meda akpe na ame sia ame yiwo subscribe le na nyewo channel. Egbe nu yi medi be míasrɔ̃ enye ale yi nàte ŋu akpɔ ga kple Canva. How to make money with Canva. Ɛhɛn, Canva eya nye software yi le nyewo titina le fi. Ta mazi dzi fifla ne míge ɖe eme. Eya medi be míasrɔ̃ aleke nàte ŋu awɔ ga kple Canva. Medi be mafia wò simple step ta nɔ mɔ dzi, subscribe ne nàshare kple ame ɖe. Nu gbãtɔ yi medi be mafia wò enye be aleke míage ɖe nyewo account me le fii. Ne míge ɖe eme la, settings ɖe nye ya woŋlɔ le fii be referral. Create account kple Canva. Ne create vɔ la, eme yi ele very very easy nàte ŋu akɔ kpɔ ga, make money. Ta mazi refer. Refer friends, get reward. Ebe mɛ kple ame ɖe alo na exɔ̃wòwo ne wonya be software ya le asiwòe. Na mɛ kpli woe. Ne emɛ kpli wo link yi nàte ŋu ama kple exɔ̃wòwo ɖe eya nye ya. Mɛ kpli woe me eya menye sukuxɔ me ye la o. Ele very simple. Copy le wo phone dzi, copy le wo laptop dzi. Ame nene le laptop zã ao phone me mi le zã. Ta wo phone dzi yi ɖe wo phone create account very simple. Kɔ wo Yahoo mail alo Gmail account. Vɔ me recommend Gmail account na wɛ. Ne me kpɔ kpɔ video la va yi kpɔ video le link egɔme. Ne na create YouTube Gmail account. Ne na ko ʋu account ya menye ya kokoko lo. Ne account bubu tse le asiwò ate ŋu azãe. Copy link ya na mɛ kple hɔ̃wɔwɔe. Copy link ya na mɛ kple hɔ̃wɔwɔe. Ne mɛ kple hɔ̃wɔwɔ ko edzɔ woate ŋu acopy ya ashare le WhatsApp. Ate ŋu ashare link na ame sia ame nya ame ɖe nya ka asi dzi ko ta mi ge ɖe eme mafia wò how does it work. Mazi asi dzi. Fifi la welcome. Aleke wòdze be ne nàkpɔ reward? Gbã reward ya wole wò na link yiwo na wò va yi ɖe. Eya Canva credit referral rewards. When you refer friends to Canva and they create their first design, you will both get credit as a reward. Credit yi nàkpɔ ya nye Canva credit yi nàte ŋu akɔ design. Eh, wò ŋutɔ wòate ŋu akɔ design credit yi woana wò ema wòate ŋu akɔ design. Nu yi wòdze be nàƒle kple ga ɖe o maƒle le Canvas o. Maƒle le Canva o ao. Share your link, your friends create the first design. This is the step. Ale yi nàte ŋu akpɔ kɔba ema. You get credit. Credit yi nèkpɔ ema. Credit ƒe nyagbe me le eya nye free version. The next time you create a design which include premium element, you can use your Canva credit. Èkpɔe ɖa ɖe? Míage ɖe eme fifi la mafia wò pricing. Efia be ne ekpɔ cre ne credit le asiwòe la, ne eva te ele design yi wowɔ kakaka wòva kpɔ be design ne edzɔ dzi na wò ele eme ya dze be nàzãe vɔ ezi asi dzi ko wotsi na wò be menye free version ye o ta pro version ye alo enterprise version ye. Enterprise version eya nye ma $30. Pro version eya nye ma $9.95. Magblɔ be roughly $10 eya nye ya. Vɔ woŋlɔ or 12.95 for a month. Ne ame ɖe zãe ma. Ta ne refer ame ɖe ame le free zã kaka ekpɔ be no enu yi medi be mawɔ na nyewo business le fi ma kpɔe le. Ne amea nya xe dollar ma ko ekpɔ wò point le eme. Eya nye gbãtɔ. Free version nàte ŋu akɔ kpɔ ga free way ma. How to make money free way step by step. Eya nye ya. Ta ne ame ɖe zã enu woame evea ko kɔba le asiwòe. Vɔ free version se wòakpɔ one point. Ok. Mage ɖe teƒe yi nàte ŋu akpɔ ga ŋutɔŋutɔ le. Mi ne ege ɖe eh, page ya me, wo referral, wo na wò details vɔ yi ɖe, mègayi ɖe pricing o. Yi ɖe, where is the, yi ɖe eh, fi ne mi le fifi la. Mayi ɖe down, mayi ɖe down, mayi ɖe gɔmie. Ne yi ɖe gɔmie ƒete la, woava kpɔ fi woŋlɔ be affiliate. Woava kpɔ fi woŋlɔ be affiliate. Affiliate egɔme nye be ele laptop dzra vɔ nye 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 mele laptop dzra o. Mava yi do mava yi ƒo kpo be a a efo nye le laptop dzra alo efo kɔsi le laptop laptop dzra. Efo kɔdzo le laptop dzra. Ne ame ɖe to dzinye wòva yi ƒle laptop ɖe, laptop tɔ ɖe ahe 10% nam alo 20% nam. Eya woyɔ be affiliate. Efo nye le gɔmese nam ɖe. Enu yi fia mele ɖe le mɔ dzi ɖe. Enye teacher etasi dɔ wò dɔ enye ya. Enye pensioner wò dɔ enye ya. Enye ɖevi ɖe le form 1, form 2, GSS wò dɔ enye ya. Very simple, very easy. Affiliate. Machine mele asinye o, eʋu mele asinye o, vɔ mele ʋu dzra le nyewo mɔ dzi. Aleke wòdzɔ? Eʋudzrala ɖe me kpli me sign contract ya wòkɔ ʋuɔ kɔ nam be mava yi ƒo kpo. Ne mete ŋu va dzra ʋuɔ ɖe alo ne mete ŋu ƒo kpo ame ɖe to dzinye va ƒle ʋuɔ ɖe, ekema makpɔ commission ya wonɔ yɔyɔ be affiliate. Ta woazi dzi affiliate program aʋu page na wò. Page ne ya, nu yiwo le koe nye be join. Ge ɖe eme. Ne ya join ko, nu yiwo bia question ɖewo, wò personal information, phone number kple nuziwoe kple susu be yewoaxe fe na wɔe kple susu be yewoanya be amegbetɔ ye yewole dɔ wɔ kpli. Ele gɔme kpɔ ɖe? Mhm. Ekpɔe ɖe? Registration, promotion, pro kple start earning. Simple. Step wo le nua wɔe ma. Earn up to $36 for each new Canva Pro subscriber. $36 menye ga vi o lo. Gbe le Togo ga me, France ga me. Ne nagbe ɖe leke woyɔnɛ cedis me ne nakpɔe ɖa. Megbɔ mage ɖe enu ya me ne mi check na ɖe $36. Mi ge ɖe nia exchange $36. Okay, $36. Madzo, this is United Arab. Mayi ɖe cedis, Ghana cedis. Nɔ mɔ dzi lo. Ghana cedi, mi ge ɖe Ghana cedi dzi kɔlɔ me ɖe hã. Dzie ɖe. Ghana cedi, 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 cedis. Cedis kpɔ ɖe. Ok. Ghana cedi. Ok. Ta maŋlɔ $36 le fi. 36. 207.96 Ghana cedis. Eya nye ma ne kpɔ. 200 eya nye ma ne kpɔ commission lo. Commission na ame ɖeka sign up kple pro version a kaka yi ɖe enterprise version a ega yi ne kpɔ ema. Na ame ɖeka ta ame nene le asiwò, ame nene le asiwò le YouTube, ame nene le asiwò le Facebook. Kɔ link wòe na va yi mɛ kple amewo le Facebook. Va yi mɛ kple amewo be yi kpɔ software ɖe. Woate ŋu akɔ create media wòava yi xe fe na ame ɖe be ne wɔ Canva na wò, ne wɔ nu ya logo na wò. Wò ŋutɔ woate ŋu awɔ wò ŋutɔ wò logo. Ne business ɖe ame, ah, amewo sugbɔ le xexea me, ame billion le xexea me. Nye menya ame ka le wo page ya o. Vɔ ne ete ŋu ma wò link na ame subscribe ko, ele ga ma kpɔ na le ame ɖeka ŋu. Ta ne wònye be ete ŋu mɛ ye ame 100 me, ye ame 5 kura tse subscribe, wo subscribe ɖe nene kpɔ. Aha. Ta makpɔ, mage ɖe eme ne mi yi ɖe online calculator. Ne mia ame 5 ema, online calculator. No nam calculator fifi la. Ne mi kɔe 207, right? Megbɔ ma check le fi. Aha, 207. 207 times 5. Did I make it well? Makpɔe ɖa. No, I don't think it work. Ma cancel. 207 times 5 equal to. Ele kpɔ ɖa ɖe. Ekpɔ ne nene kpɔa 1030, 35, 1035. Ya ekpɔ ema. Le ɣleti ɖeka me, wo salary nene ele dudu le Ghana fifi la. Nene ele dudu le Ghana fifi la. Canva be share yiwo link ɖeɖe ko. Ne ya na wo gama. Nɔvinyewe, eya me di be mafia wo. That's the biggest way you can make money with Canva. You are making 1035 Ghana cedis. Magblɔ, for example, within one week, ya ne kpɔ gama. So imagine sharing this link for on all your social platform. Ta egae. So nu yi medi be mafia egbe ma, ge ɖe Canva me, va yi register, ne register free ko la, ale ega dzɔ na wòe. Eya nye ma. Tɔnyewoe, nye ma ƒo nu sugbɔ o. It's very very simple, very easy. Very very simple, very easy. Ame sia ame le zã, ekpɔe ɖa ɖe, kpɔ a become affiliate. Eya nye ma woŋlɔ gã le fi. Eya nye mɔnu. Eya menye bank va wɔ note va ŋɔ awo va dɔ le suku na va xɔ agbalẽ ɖe awo. Just make money with Canva. Very simple step. Just like what I showed you. Okay? Ta eya nye ma how to make money with Canva. Very simple. Ta míanɔ kame. Mègaŋlɔ be o mɛ kple ame sia ame. Ɛɛ eya ana be míayi ŋgɔgbe abe ale yi mele ema kpli wòe. Ne na subscribe. Ne megakɔ nu bubu ɖe kɔ do ɖa ɖe wòava su asiwòe kaba. Míanɔ kame.